hmâo ta juăt ƀuh anŭn. Anŭn tơlơi ta tơlơi truh anŭn, tơlơi gleh tơlơi anŭn ăt kơ ta. Ta lŏn tơnah anai soh laih tơlơi ang yang ƀu hmâo ta. Anŭn ta čang rơmang hmâo tơlơi ang yang, anŭn pih čar ta Ơi Adai pioh ta. Tơl jơlan. Samơ̆ đơđa lu đam ñu ăt đuaĭ tui tơlơi mơnuih ta anŭn. Hrơi 11 blan 9, ngày 11 tháng 9, thŭn 2001, 2001. Ñu anŭn mă dêh pơr ñu. Ñu nao tơl sang, dua sang, arăng laĭ anŭn trung tâm thương mại thế giới. Juăt rĭm hrơi arăng mă bruă anŭn anŭn. Rơbeh kơ tơm pluh rơbâo. Samơ̆ anai kơ adai. Tăng hrơi anŭn ta anŭn čih. Ñu tơl ƀơi, tal tầng thứ 60 hă, kơ 50. Rơbeh kơ 3000 čô. Ƀing cảnh sát thành phố New York. 300 čô. Arăng hmâo tơlơi soh. Kâo Ơi Adai pap. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai. Yua kơnơ̆ng sa anŭn ơi. Anŭn ta bơni kơ ngă. Pơ čar Indonesia anŭn. Ñu rơngiă truh kơ 500, 600. Yuan laĭ cháy ngọt. Ta ƀu thâo hơget ñu ƀơ̆ng, ƀơ̆ng hơget ñu lăm dih. Kăn khao ƀing ta, ta ƀu hmâo čang rơmang tơlơi hiam. Wơ̆t ta tăm drŏng, ta rơgơi tơpă hĭ, mơ̆ng anŭn. Ñu ƀuăn laih ƀing ta, ta hmâo tơlơi čang rơmang, kơ tơlơi ang yang ñu. Mơ̆ng hră hĭ, ñu hmâo tơlơi, yua hmâo pran jua ñu, ñu Khua Yêsu Krist, git gai ñu. Anŭn ta či hmâo tơlơi ang yang ñu. Tơlơi hiam Ơi Adai. Ơi Adai ñu čô ƀuh. Ñu ƀu kiăng ta pơmĭn, ƀu kiăng kơ ta hiăp bơngơ̆t, amăng lŏn tơnah. Pă hơnơ̆ng Khua Yang, anŭn ñu či brơi thim ƀing ta tui tơlơi ta kiăng. Ăt sơi huă ñăm ƀơ̆ng, sum ao ta ƀuh, tơlơi. Ñu plư. Ñu lăng, hơget ta kiăng, hơget ta mơ̆ hơdai. Lŏn tơnah ta, tơnah lĕ. Samơ̆ ta thâo anai. Ta kiăng, ta mơ̆ anai. Samơ̆ dôm tơlơi ta kiăng mơ̆ anai. Ñu ƀu kơjăp, ñu ƀu hơnơ̆ng. Anŭn brơi ƀing ta, hơduah anai. Čang rơmang, tơlơi ang yang, Ơi Adai či brơi anai. Mơ̆ tơlơi hiam. Abih bang tơlơi amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo ôh. Gai, hmâo pran jua, pă tơlơi, ƀing đaŏ ta, ta bơni kơ Ơi Adai. Ta jing ană Ơi Adai laih. Mơ̆ ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang. Anŭn, bơni. Prŏng prin amăng abih bang. Yua anŭn hlâo ƀing ta či tŏ tui, ƀing ta sa pran jua hơbĭt, kâo kơ ơi Misen, ơi Bơnăp iâu laĭ. Iâu laĭ mơ̆ng pran jua, kâo kơ boh hiăp anai ñu ƀing ta, ƀing ta yom mă. Mơ̆ng anai kâo ƀuh. Rơkâo kơ Ơi Adai djru mơ̆ng ƀing ta. Kơ ƀing dŏ mơ̆ng ta laih. Tŭ yua kơ ƀing ta. Ta či tui mơ̆ng abih bang tơlơi lông lăng, tơlơi plư. Ta tui abih bang tơlơi soh. Mơ̆ng anai jing tơlơi ngă hmâo tơlơi tŭ ang. Ngă ư ang anăn Ơi Adai. Tơdah ƀing ta mă đaŏ, sa ƀu dưi ngă ư ang anăn Ơi Adai, anai jing sa tơlơi rơngot. Rĭm čô ƀing ta nao anăn Ơi Adai, ta iâu laĭ. Anŭn kâo ƀu rĕ anŭn. Ta 27 B tui hmâo pơtă anai. Tơdah ih dŏ amăng gơmơi, gơmơi či hmâo sa tơlơi čang rơmang. Anŭn, tơdah ƀing gơmơi či hmâo tơlơi dưi, tơlơi hơdip glaĭ, tơlơi ư ang, tơlơi ư ang, hmâo glaĭ dơ̆ng ơ Khua Yang. Yua anai ƀing đaŏ ih ƀơi lŏn tơnah, biă mă ñu amăng anih ƀơi jơnum kơkuh pơpŭ anai. Čơdơ̆ng mơ̆ng khul pul hơai truh pơ tha rơma. Kiăng rĭm čô gơmơi. Kâo abih bang ta tơbiă. Tui anŭn ƀing ta bơni rai kâo tŏ tui, kâo kơ ƀing tơpul, adoh gah kơ ƀing gah amai dih. Mrô. màu xoan. Với chủ đề là Xin cho nhau. Vâng. Ñu Yêsu či čun rai. Plơi Brong Guai. thì có thể xem là có gì là nếu mà khó khăn gì bọn tôi cũng Thế nào đây? Trung Quốc đang xây nhà thờ to này. Ƀing ta bơni rai, anai ƀing ta tơlơi mĭn kơnuk kơna. Brơi kơ sang Ơi Adai ƀing ta pơpŭ hmăng hmâo tơlơi rơngai, yap ƀing ta hmâo tơlơi dưi, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, mă bruă, kŏ jing sang Ơi Adai, tơ̆ng krah ană čư̆ čan ƀing ta ƀiă hloh, giăm truh kơ klom thŭn. Laih anŭn, čơdơ̆ng run hlŏng truh ră anai, brư̆ brư̆. Ta tơlơi anai yơh jing sang Ơi Adai tal 35. Anai jing tơlơi ta hơ̆k mơak. Laih ta đaŏ amăng blan 10 anai, ăt či hmâo pŏk tơlơi jơnum thêm, dŭm boh plơi plơi dơ̆ng, dŭm anai dơ̆ng. Brơi ta iâu laĭ kơ bruă anŭn. Tơdang tlam anai, kiăng prăp pre kơ tơlơi ƀing ta jơnum, tơlơi jơnum phŭn ñu kơ hrơi pơgi. Biă biă, chúng ta dự bị cho hội đồng chính thức ngày mai. Và chúng ta khai triển một số công việc. Và mong rằng Chúa giúp đỡ chúng ta và ngày mai chúng ta sẽ làm tốt để quy vinh danh Chúa của chúng ta. Tơdah hmâo tŭ ta bruă anai, kâo kiăng pơthâo ƀing ta tlam anai. Laih kiăng kâo pơthâo bruă anai laih, kâo ăt hmâo mơ̆n đa tơlơi kơ, tui kâo kơsem ƀuh hiư̆m pă, laih hmâo đa tơlơi mơkra kơ biă. Yua lĕ qua hội đồng chuẩn bị buổi chiều hôm nay, tôi có một số nhận xét và sau khi tôi khai triển công việc chuẩn bị cho ngày mai thì tôi sẽ nhắc nhở một số đối với các ban hát và mong rằng chúng ta sẽ làm tốt hơn ngày mai. Amăng djă bruă wai lăng tơlơi jơnum anai. Ču teh. Tơdang klâo čô anai yơh jing dŏ amăng tơpul git gai djă bruă wai lăng kơ tơlơi jơnum prŏng hrơi pơgi. Ñu biă, ba vị này nằm trong chủ tọa đoàn cho hội đồng ngày mai. Tơdang ƀing ta tŭ ư ƀiădah ƀu, dah tŭ ư ƀing ta yơr ngă. Ñu biă phó thư ký, laih anŭn Rơmah Lih Ama Yôhan. Samơ̆ anŭn khua pơtô, pơñu lin kơ ƀu pơtô. Samơ̆ anai laih anŭn kơnơ̆ng Rơmah Lih anai kâo ih gŭ. Brơi pul. Anai, ñu anai prăp anai srăng anai mŭt amăng bruă tơlơi ruah tha sang yang, sang Ơi Adai plơi Mơnŭ, kơ tơlơi ruah tal dua anŭn. Tơdang ƀing ta tŭ pul čih hră kơ bruă tơlơi jơnum prŏng hrơi pơgi. Khua pơtô. Bơni. Ƀing ta yơr ngă. Bơni ƀing. Mrô, yơh, 2002 anŭn. Samơ̆ anai yua ta lu hrơi lĕ ñu hmâo tơlơi gun đa tha, đa hlăk ai, lĕ đa kơmơi, đa gun găn. Ăp lĕ plơi Pă Amôi, lĕ plơi Al Roh, lĕ plơi Odeh, lĕ hlăk ai, Tring. Lĕ kơ ñu ƀing ta pơkra kơ ñu ta duyệt lĕ, ƀing ta pơhrăm lĕ, ñu ta tŏp lĕ. Ngă hiư̆m pă mơ̆, kâo kă mrô sa tơ anai, hmâo lĕ arăng pơthâo, yua kơ một khi người hướng dẫn hướng, yua kơ âm nhạc là gì? Âm nhạc là một nghệ thuật. Là một wai lăng, lăng truh kơ ƀing tha sang yang, lăng truh kơ ƀing djă bruă, lĕ ƀing tơpul adôk, tŏ Ơi Adai brơi ƀing ta, tui tơlơi ƀing ta ƀuh, tui tơlơi ƀing ta hmư̆, tui tơlơi ƀing ta hăp tơlơi. Mrô sa. Mrô dua, hơget ƀing ta bơni Khua Yang. Tơl ƀing ta mă tŭ tơlơi pap. Lĕ čơpă Ơi Adai pô ngă brơi tơlơi jơnum, jơnum ră anai hlŏng truh hrơi pơgi. Ƀu djơ̆ ôh pơgiŏng tơlơi jơnum tui tơlơi jơnum samơ̆ lĕ Yang Hiam Ơi Adai srăng brâo pran jua kơ ƀing rĭm čô ƀing đaŏ. Mă mơnai jing hrup pơpui, pơiă pran jua ta lĕ dơ̆ng năp năp amăng tơlơi ta mă bruă anai. Tơdang kâo mơ̆. Rai anai kơ tring anai ñu hmâo tơlơi tă tăn. Jing sa tơlơi yom păn kiăng hrăm amăng abih bang ƀing ta. Prăp met anai ta iâu ñu mơ̆. Mơ̆ iâu anăn prăp met ƀing ñu rai đĭ. Đĭ tañ krăp iâu anăn kơ ñu, pĕt krao hnal mơ̆n. Laih ƀing 45 čô mơ̆ rơ̆ng hơdŏk anăn laih. Ai hrơi anai ta ñu rai tŭm, ta ƀu rai tŭm ôh. Samơ̆ brơi thâo, ăt gih rơkai mơ̆n, ñu dŏ hơklah. Hơklah kơ dih. Ñu dŏ hơklah, ñu ƀu hmâo dŏ sôkô sôka kơ dih. Tơdah iâu brơi, ñu hmâo bruă anŭn jao, ñu hmâo bruă anŭn. Tui tơlơi yơh hmâo grê, hmâo ƀang, ta hmâo mê pre lơi, hmâo ƀang, hmâo ƀing thư ký, hmâo bầu cử anŭn. Hai ta găt tơ̆ng krah, ƀu thâo găt lơi găt, găt djơ̆ anăn ñu mơ̆n yơh, găt prăk anăn. 13 čô anŭn kơnơ̆ng ta tui hră ta găt đơi sa đôč. Dŏ lĕ 12. Samơ̆ anŭn jing tơlơi djơ̆ hiam mơ̆n. anai, kâo ta bơni Ơi Adai, Ơi Adai mơ̆ yua ta, amăng tơlơi ta prăp pre, amăng ƀơi anai yơh. Amăng tơlơi adoh, amăng pran jua ƀing ta, lĕ ƀing ta, lĕ ƀing ta, ta lĕ hiam laih, ƀing ta pŏk lĕ hơ̆k mơak, kơ mơ̆ Ơi Adai ƀing hiam, ƀing bruă ƀing ta prăp pre ră anai. Ƀing hlơi pô čăp tăn ñu pơčang tă, kăn ñu ƀing ñu bruă, ƀing tŭ čăp tăn ñu ƀing nơ̆ng. Kơ yơh pơgi, yơh mơ̆ng, yơh Malaki lĕ, yơh Malaki pô hă, ƀôdah lĕ mục sư Sĭn hă. Ƀôdah lĕ yơh ñu giới thiệu với chào mừng đại biểu. Ƀing ta yơh ƀing wai xe. Tơlơi ƀing ta rai mơguah ngă pă klă yơh. Wai brơi ñu yơh mơ̆. Tơl giáng dâng đúng 9 giờ ƀing ta mời. Tơl pơ nao ƀing ta tiếp ñu nao yơh, ƀing ta mời ñu mŭt pơ anai. Anăm brơi ñu mŭt pơ anai, plơi bŏng xin mời đại biểu chính quyền pơ anai vào công trường, như vậy xin hội đồng đứng dậy, chúng ta tiếp, bên anŭn ta tiếp gŭ, jak tuh anai, ñu ber ƀing ta hội đồng ber. Yua anŭn anăm ôh mŭt kơ čĭ, mă sơmŭt lĕ, ta iâu laĭ kơ Ơi Adai. Mrô sa. Lĕ anŭn tŏ tui dơ̆ng kơ ding kơna ñu mă win, iâu laĭ tơgŭ. Hăng abih pran jua abih bang ta tơgŭ. Brơi gơmơi hmâo mă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo. Tơlơi mơyang, tơlơi mơyang. Yua kơ Ih yua dơ̆ng mơ̆ng ta hơ̆k. Truh pơ tơlơi anai. Haleluya, Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya. Amăng hră Hôsana mrô 4. Anŭn rĭm čô ta ta ñă, čang rơmang ta dŏ hăng abih pran jua, anŭn ta dŏ hmâo pran, čang kơ tơlơi jơnum. Anai, ih brơi truh kơ tơlơi hơ̆k mơak kơ gơmơi jơnum prŏng anai kiăng kơ abih bang mơnuih thâo ih ang anăn ih. Anai ơ Khua Yang, rơkâo kơ ih dŏ hrŏm hơbĭt tơlơi jơnum. Ơ či pha tơlơi pơhiăp ih, abih bang hơdră, ơ Khua Yang, rơkâo kơ ih wai lăng, ih tăt gai hơdră anai kiăng kơ gơmơi thâo pơgiŏng hăng tơlơi hiam mơak, tơlơi klă. Sa hrơi khŏng hiam klă kiăng gơmơi thâo. Ơi Adai, plơi Ơi Adai, yua kơ plơi dŏ, bơni kơ Ơi Adai. kâo ră ruai anăn Yêsu. Ta bơni kơ Ơi Adai, ta hmâo hmư̆ ai, ta kơ Ơi Adai, hmâo tơbiă đĭ kơ Ơi Adai. Mơ̆ng anai tŏ tui hơdră, ăt kar mơ̆n ƀing ta kiăng hmư̆ dơ̆ng tơlơi adoh mơ̆ng sang Ơi Adai plơi Prŏng Guai, pơkŏ ñu tơlơi pap drap ñu thâo pơklaih ta. tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Rơkâo kơ pô pơtô pơyơr, ama Jum pơđŏk tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Rơkâo. Lăn 24 truh kơ lăn 26. Kâo đŏk. Nay tôi lấy làm vui về sự tôi đã chịu khổ sở vì anh em. Tôi lại vì thân thể Đấng Christ là hội thánh mà đem xác thịt mình chịu cho tôi cái phần việc truyền đạo Chúa cho anh em cách trọn vẹn. Tức là sự mầu nhiệm đã giấu kín trải các đời các kiếp mà nay tỏ ra cho các thánh đồ Ngài. Vì Đức Chúa Trời muốn khiến họ, nghĩa là Đấng Christ ở trong anh em, là sự trông đợi về vinh hiển, ấy là ngày mà chúng ra trước mặt Đức Chúa Trời. Ấy cũng là vì đó mà tôi làm việc nhờ sức Ngài giúp đỡ mà chiến đấu. Ih pô laĭ glaĭ. Mông anai Ama ơi, gơmơi či nao kơ tơlơi pơhiăp Ih. Ama ơi, mông anai rơkâo Ih pô dŏ ƀơi bah ƀing kơna Ih. Laih anŭn mă hĭ abih tơlơi tŭ uăt gơmơi Khua Yang. Ƀơi tơngan Ih, bơni hơơč Ih Ama, iâu laĭ amăng anăn Ană Yêsu Krist. Amen. Kâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ kơ. Anŭn mông anai ta tŏ tơdră hmư̆ tơlơi pơhiăp, rơkâo kơ khua pô pơtô Ama Luki. Ih Ơi Adai, Ơi Adai brơi kơ ƀing ta, ƀing kơ ƀing ta amăng guah anai. Anai jing sang Ơi Adai tal 35. Kơ tơlơi ƀing ta pŏk bruă sang Ơi Adai. Amăng tơlơi kơm jing bruă sang Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta kơƀah. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Akŏ tơlơi hrăm kơ rĭm čô ƀing ta amăng guah anai. Akŏ tơlơi jum prŏng kơ abih bang rĭm čô ƀing ta, anŭn jing tơlơi čang rơmang về vinh hiển. Tơlơi kơčăng, tơlơi ƀu djơ̆ tơlơi kơčăng ôh, samơ̆ tơlơi čang rơmang. Tơlơi čang rơmang hơĭn amăng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, laih anŭn jing tơlơi čang rơmang hơĭn amăng tơlơi drưh ang, tơlơi hing ang. Ƀing ta kiăng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, rơkâo sa wơ̆t dơ̆ng ƀing ta tŭ dơ̆ng, kâo kiăng đŏk rĭm čô ƀing ta sa jơlan boh hiăp Ơi Adai. Amăng hră Kôlôs, črăn 2, jơlan 4 truh kơ jơlan 7, ñu čih tui anai: Kâo laĭ tui anŭn, kiăng kơ ƀu hmâo ôh amăng ƀing gih hmư̆ tơlơi arăng ƀlŏr tơ̆ng krah ƀing gih. Wơ̆t tơdah drơi jăn kâo dŏ ataih mơ̆ng ƀing gih, samơ̆ pran jua tơlơi pơmĭn kâo ăt dŏ hrŏm hăng ƀing gih. Ƀuh ƀing gih hmâo sa tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng rơđah amăng tơlơi hơdip ñu, laih anŭn kơ tơlơi ñu mă bruă, ñu kiăng kơ abih bang ƀing ană bă, kơ abih bang rĭm čô ƀing ană bă Ơi Adai, ñu kiăng kơ tơlơi hơdip ƀing ană bă. Ơi Pôl ñu blang nao, ruai nao, ñu laĭ ataih, laĭ jĕ, ñu laĭ nao amăng drơi jăn ñu pô, laih anŭn ñu pơtô kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai, kiăng kơ thâo krăn tơlơi hmâo amăng Khua Yang, anŭn jing sa tơlơi kơdrưh kơang, tơlơi hing ang kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Pĭn, laih anŭn ngă rĭm čô ƀing ta tui sô ñu, tui hơduah ñu. Tơlơi hơget amăng Khua Yang mơ̆ brơi kơ rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi hing ang anŭn. Mlam tơm brơi, kâo đĭ glaĭ dêh mơ̆ng Sài Gòn dih. Kâo truh pơ anai phrâo mơguah anai, phrâo 5 mông anai. Glaĭ sang rơmet đuaĭ rai pơ anai mơtam. Tui anŭn amăng dêh đĭ, kâo lăng arăng mơdah tivi pơ anŭn. Arăng laĭ thâo pơ čar Japan, Nhật Bản, Yuan laĭ anŭn. Pơ čar Japan. Ră anai abih bang lŏn ia kơ ñu mơak tơ̆ng tĭt. Ñu mơak yua hơget? Yua kơ rơbeh kơ 30 thŭn hăng anai. Kiăng kơ ƀing Japan. Tui anŭn ƀing ñu čang rơmang biă mă. Kiăng hmâo kơ sa čô pô ană đah rơkơi, laih anŭn pô anŭn jing pơtao pơala kơ ơi pơtao hlâo, jing pơtao kơ ƀing čar ñu. Ñu hmâo truh pơ anai. Bơnai thái tử anŭn, ană ơi pơtao ta, ană mơ̆ ƀu djơ̆ ană, ană phŭn ñu ƀă mơi. Ngă kơ abih bang ƀing lŏn ia čar Nhật Bản anai, tơlơi ñu hăng tơlơi hiăp dŏ čang rơmang dŏ anai. Ñu kơnơ̆ng ƀơi lăng sa boh čar đôč. Ñu kơnơ̆ng jing sa ƀơi anih čar đôč. Samơ̆ abih bang ƀing ană plơi hing ang, klih jua kơ ñu hmâo pơtao laih amăng čar ñu. Ơi Pôl ñu čih kơ ƀing Kôlôs. Ñu laĭ hrup anai. Wơ̆t tơdah kâo dŏ ataih mơ̆ng ƀing gih. Pơmĭn amăng anai, mrô sa, anŭn jing tơlơi ƀuh amăng ƀing gih hmâo tơlơi, amăng tơlơi Yuan ñu laĭ čô ƀing ta. Ta gum jing, laih anŭn ƀing ta jing. Ta laĭ amăng pran jua tơlơi hơdip ñu. Tơlơi hơdip anŭn yôm phăn biă mă. Hiư̆m tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta amăng Khua Yang. Sĭt nik yơh. Ană mơnuih ƀing ta. Samơ̆ abih bang tơlơi hing ang anŭn ñu leng kơ rơngiă đôč hĭ. Tơlơi hing ang kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Yôm phăn kơjăp ƀing ta bơni kơ Ơi Adai tơlơi anai. Yua kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Adai, mơ̆ng amăng ƀing sang Adai anŭn hmâo tơlơi dăp dă rơđah dơ̆ng. Ñu kơ tơlơi git gai ñu pô. Ană mơnuih ƀing ta anai jing sa tơlơi kơmĭn abih bang ƀing ană mơnuih leng kơ hmâo soh tơlơi anai. Ană Jrai ƀai ƀing ta ăt hmâo mơ̆n. Ƀing dŏ amăng plơi prŏng, anŭn gơñu su bruă mơ̆n ñu hmâo ñu pơmĭn, ñu hmâo hmua wơ̆t, laih mơ̆ng hmua anŭn ñu ngă dai, ñu hmâo dai, ñu pơmĭn ñu hơĭn wơ̆t kơ tơlơi anŭn. Tui anŭn anai, sa plơi anŭn anai, mă kơ hmâo nao. Ñu brơi hơčô kơ đĭt nao. Samơ̆ hia kơ glai dih, nao mă yơh. Tui anŭn kâo ăt nao mơ̆n. Nao mơ̆n. Tui anŭn kâo ƀuh ñu prăp met brơi kâo hơbĕ gă. Laih anŭn ñu koh brơi kâo hơbĕ gă. Tui anŭn kâo ƀuh hluh ôh, kâo ăt kiă mơ̆n čang kơ, samơ̆ mơ̆ng anŭn kâo ƀuh hluh ôh. Samơ̆ truh kâo nao mơ̆n glai. Laih anŭn kâo glai kơ sang. Anŭn kơ ñu glai brơi kâo thâo. Ñu laĭ anŭn ƀing ta ñu glai, ƀing ta ñu glai. Lu đa tơlơi ñu anai ƀu hmư̆ tơlơi đaŏ. Samơ̆ ƀiă đôč ƀing mơnuih đaŏ. Samơ̆ ñu pơmĭn, ñu glaĭ, abih wơ̆t. Tơlơi đaŏ, abih wơ̆t. Ñu laĭ kâo hling hlang biă mă. Hiư̆m ƀing pô pơtô, khua pô pơtô. 137 čô ƀing pô pơtô pơyơr. Hiư̆m anăm nai mơ̆ tơlơi anai. Pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta či laĭ: Amen, amen, kâo bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing ta či laĭ hrup anŭn mơ̆? Abih bang rĭm čô ƀing ta amen mơ̆ kơ tơlơi anai. Ƀing ta tŭ ư mơ̆ kơ tơlơi anai. Rơkâo kơ Ơi Adai djru pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Brơi kơ ta ƀuh, hrup hăng ơi Pôl ñu laĭ amăng sang Ơi Adai Kôlôs. Wơ̆t tơdah kâo mă bruă kơ Ơi Adai, ñu ba jai hyu laih. Ră anai čă đĭ, čă đĭ, laih anŭn čă đĭ. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta dưi dŏ hơdip amăng tơlơi čă đĭ anai. Kiăng kơ bruă Ơi Adai dưi đĭ rai kơ prŏng. Ƀu djơ̆ tŭm anai đôč ôh ƀing mơi ƀuh kơ thâo amăng tơlơi arăng kiăng bưt hĭ ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta ƀuh rơngiă hĭ tơlơi hơdip amăng Khua Yang. Sang jŏk sang ñu. Yua anŭn rĭm tơlơi ñu laĭ jơnum, ñu laĭ pơmŭk, ñu laĭ kơ Ơi Adai. Dah mơ̆ ƀing pô pơtô, pơtô anai, laĭ kơ ñu anai. Ơ yă. Tơdang arăng pơtô anai, ih ai ih anăm ôr tah haleluya hŏ. Ƀing ta hmâo laih Khua Yang Yêsu. Anŭn jing tơlơi čang rơmang prŏng kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi čang rơmang hing ang. Ƀing ta či dŏ amăng tơlơi Khua Yang, dŏ drŏng abih bang rĭm čô ƀing ta, laih anŭn Yang abih bang rĭm čô ƀing ta, drŏng ƀing ta amăng tĭt čang ta. Anŭn jing tơlơi hing ang. Anai kâo nao ƀơi anai arăng sĭ bĕ, arăng brơi bĕ anŭn. Anai kâo pah tơ̆ng blơi bĕ. Anai kâo hơčô ơi khua prŏng čang anai. Ñu prŏng sia, lŏm đuaĭ bĕ đuaĭ hŏ ƀơi. Ñu bĕ đuaĭ. Brơi mơi hmâo sa tơlơi čang rơmang sĭt mơ̆ng ih, yua ih jing Ơi Adai. Ană mơnuih gơmơi jing mơnuih lŏn. Gơmơi ƀu dưi ngă sa mơta bruă hơget ôh. Tơdah ƀu hmâo ih dŏ hơdip. Yua anŭn Khua Yang mơ̆ng tơlơi pơtô blang anai, čơnang brơi, trô brơi, pơƀuh brơi kơ jơlan hiam klă, kiăng gơmơi đaŏ ih, tui duah ih, kiăng hmâo ih, mơi či hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, mơi či in, ơ Khua Yang. Tơdah gơmơi rơbat, gơmơi đuaĭ hyu. Xin mời đồng an tọa. Tiếp theo chương trình, ca múa do thiếu nhi Plơi Lâm Thông thực hiện với chủ đề. Dâng lời tạ ơn Đức Chúa Trời là Đấng nắm quyền tể trị mọi sự. Hôm nay Ngài đã cho chúng ta được tổ chức hội đồng chi hội Tin Lành Chư Teh. Một, sau đây tôi Sau đây tôi xin trân trọng được giới thiệu quý vị đại biểu tham dự hội đồng. Tỉnh và đoàn cùng đi. Giới thiệu anh. Tôi xin trân trọng giới thiệu Nay Phun, Phó Ban Dân vận huyện ủy và đoàn cùng đi. Và tiếp tục tôi xin trân trọng ông Hoàng Đình Hòa, Phó trưởng Công an huyện Đắk Đoa và đoàn cùng đi. Và tôi xin trân trọng giới thiệu ông Hồ Bình Côi, Phó Chánh Thanh tra huyện Đắk Đoa cùng tham dự. Và tiếp tục tôi xin trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Tiến Dũng, Công an trưởng xã Ia Pet và đoàn cùng đi. Và tiếp theo nữa tôi xin trân trọng Đặng Văn Lan, Phó Bí thư xã Ia Păng cũng tham dự hội đồng chúng ta. Và cũng xin trao đổi tôi cũng quên trước như tôi một cuộc tỉnh Gia Lai và Kon Tum cũng có mặt của hội đồng chúng ta ngày hôm nay. Và tôi cũng xin giới thiệu mục sư Quý, trưởng ban Tin Lành tỉnh Gia Lai cũng có mặt tham dự buổi hội đồng chúng ta ngày hôm nay. Lẵng hoa cho hội đồng chúng ta chúc mừng. Xin chúc quý vị đại biểu và toàn thể hội đồng tham dự hội đồng tràn đầy. Xin phép được đọc. Ban Tôn giáo của Chính phủ số 15 QĐ-TGCP, Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam độc lập. Trưởng Ban Tôn giáo của Chính phủ, căn cứ Nghị định số 26/1999/NĐ-CP ngày 19 tháng 4 năm 1999 của Chính phủ về các hoạt động tôn giáo. Người được bầu cử tại Đại hội đồng Tổng Liên hội Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam lần thứ nhất 2001, lần thứ 43. đời Ba Ngôi là Đấng hôm qua, ngày nay và cho đến đời đời không thể thay đổi, là Đấng đã lấy chính huyết báu của mình để mua chuộc và thành lập hội thánh của Ngài trên thế gian này. Ngài đã giữ gìn, bảo tồn hội thánh và điều khiển hội thánh theo bản tánh tốt lành của Ngài. Sau năm 1975, khi tình hình đất nước chưa được ổn định, đời sống nhân dân gặp nhiều khó khăn, Hội đồng Chi hội Chư Teh xã Ia Pet, huyện Đăk Đoa lần thứ nhất. Và thay mặt Chi hội Tin Lành Chư Teh xã Ia Pet, huyện Đăk Đoa, kính chúc quý vị dồi dào sức khỏe, cầu xin Chúa ban ơn lành trên quý vị và hội đồng. Cầu xin Đức Chúa Trời điều hướng và ban phước trên hội đồng. Xin Đức Thánh Linh soi sáng để hội đồng được diễn tiến trong thánh ý của Ngài để danh Chúa được tỏa sáng. Xin hội đồng an tọa. Tin Lành Việt Nam miền Nam, đặc trách mục vụ tỉnh Gia Lai và Kon Tum, chúc mừng và trao giấy chứng nhận chi hội. Kâo đaŏ, ƀing ta rĭm čô ƀing ta bơni kơ Ơi Adai ƀing mơ̆n. Kính thưa quý vị đại biểu, kính thưa hội đồng, cho phép tôi được nói bằng tiếng Jrai. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai prŏng biă mă, yua kơ hrơi anai jing sa hrơi dưi čih mŭt amăng hră čih tiŏ bruă sang Ơi Adai amăng kwar Gia Lai. Jing sa boh sang Ơi Adai amăng 35 boh sang Ơi Adai dưi kŏm jing truh kơ mông anai. Abih bang rĭm čô ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing ta hăng pran jua hơ̆k mơak, laih anŭn ƀing ta bơni kơ Ơi Adai ƀơi mông anai, laih anŭn bơni mơ̆n kơ ƀing kơnuk kơna amăng kwar Gia Lai. Tơlơi kơkuh bơni kơ Ơi Adai abih bang rĭm čô ƀing ta hiăp laih anŭn ră ruai hăng ñu. Pơala kơ tơpul wai lăng sang Ơi Adai klôm amăng čar Việt Nam. Sa wơ̆t dơ̆ng, mơit asăp čuă ngui abih bang rĭm čô ƀing ta pơ anih anai. Laih anŭn rơkâo kơ Ơi Adai brơi tơlơi mơyun hiam prŏng kơ abih bang rĭm čô ƀing ta amăng tơlơi jơnum anai, tơlơi kŏm jing bruă sang Ơi Adai pơ Chư Teh anai. Brơi ta čă tha amăng Khua Yang. Laih hơdip djơ̆ tui hăng tơlơi Khua Yang pơtô kơ rĭm čô ƀing ta, anŭn jing phŭn prŏng kơ tơlơi khăp. Abih bang rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi khăp tơdruă, hmâo tơlơi djru tơdruă. Čar Việt Nam. Gah thŭng. Mơ̆ng hrơi anai kiăng pơkŏn Việt Nam miền Nam, Tổng Liên Hội, Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam độc lập, tự do, hạnh phúc. Thành phố Hồ Chí Minh, ngày 5 tháng 9 năm 2006. Số 1963E/2006/TLHTT. Giấy chứng nhận. Căn cứ Hiến chương điều 12 của Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, căn cứ công văn số 180/BTrGCV ngày 29 tháng Xin kính mời. Kính thưa các ông mục sư cùng các tín hữu thân mến, được sự quan tâm của Đảng, chính quyền và hướng dẫn của Ban Tôn giáo tỉnh Gia Lai, hôm nay mục sư kiêm nhiệm chi hội Chư Teh triển khai tổ chức Hội đồng Chi hội Tin Lành Chư Teh lần thứ nhất. Kính thưa quý vị đại biểu, kính thưa hội đồng, hoạt động tôn giáo là trên tinh thần bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau, thương yêu nhau và giúp đỡ để mọi người cùng nhau tiến bộ, luôn chấp hành thực hiện đầy đủ các chủ trương, đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước. Kính thưa chủ tọa đoàn và kính thưa hội đồng, xin thực hiện theo tinh thần đại hội trù bị ngày hôm qua có thành phần ban bầu cử và chủ tọa đoàn lên trên trước hội đồng để trình diện. Thứ nhất, vào ngày hôm nay. Và kính mời mục sư trưởng ban, ban đại diện cầu nguyện trước khi bầu cử. Lŏn tơnah anai pơklaih mơ̆ng tơlơi soh. Anŭn ơ Khua Yang, gơmơi sui laih, gơmơi kiăng kơ jơnum kơkuh pơpŭ Ih, hmâo anih, hmâo mơnuih djru, rơkâo kơ Ih črâo brơi kơ abih bang ƀing đaŏ, dưi ruah djơ̆ tui hăng Ih kiăng. Hlơi pô Ih kiăng kơ mă bruă Ih, djru bruă Ih amăng chi hội chư Teh anai. Mơnuih či ruah, kiăng kơ či ruah, djơ̆ ruah tui hăng đa mơnuih gơmơi kiăng ôh, kiăng kơ gơmơi ruah tui hăng Ih črâo brơi ơ Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih, tơlơi Ih djru gơmơi mơ̆ng hlâo truh anai gơmơi ƀu thâo laĭ ƀu thâo. Tŏ tui dơ̆ng, jak lĕ thâo đŏk anăn brơi kơ ƀing rai djru bruă, ƀing bầu cử anai. Blip, Tinh, Biêk, Thip, Thik, Jil, Ner, Jŭk, Jar, Wo, Jŏč, Jơñ, Rŭk. Ƀing ta hrăm ar, ƀing ta hrăm pơpham ta. Pơpha. Ƀing ta pơpha anih. Kâo kiăng pơtă kơ abih bang ƀing sang Ơi Adai. Hlơi ƀing amăng sang Ơi Adai Čư̆ Teh, dơ̆ng boh plơi jum dar ƀing ta anai, pơ sang Ơi Adai Čư̆ Teh, brơi kơ ƀing ta yơr tơngan kiăng kơ lu kơnah gơmơi ƀăn hă, truh kơ glai ƀing anŭn. Laih anŭn ha čô, dua čô, ƀing ta pơpha nao kơ ƀing tơnah asơi brơi ñăm, kiăng kơ ƀing ñu tui. Hlơi ƀing ană ka hmư̆ lăng brơi kâo pơtă laih dơ̆ng. Amăng sa boh hră anŭn ñu hmâo 13 čô. Ta dŭ biă, ta găt anăn ñu sa. Jing djơ̆. Anăn ñu pă anăn găt tơngah anăn, anăm găt ôh. Samơ̆ klih yua kơ ƀing ta mă 12 čô đôč, jing ƀing ta găt sa čô. Hlơi ar pă mơ̆n ñu găt sa. Mă anŭn arăng ƀu čuh ôh. Mă anŭn kâo kiăng laĭ thâo kơ ƀing ta. Lăk thŭng. Wơ̆k anăm wơ̆k lu ôh, wơ̆k mă gah đôč. Čuh lăng anai hơwơi, čuh tah tong, brơi kơ rĭm čô ƀing ta lăng hơwơi, sa dua hăng ñu lăng. Anŭn tui hăng tơlơi juăt mơ̆n anŭn. Anŭn mrô sa, mrô dua dơ̆ng lĕ, ƀing ta ăt tui mơ̆n ta čuh anih pơkŏn, ta hơĭn kơ tơpul wai lăng, tơpul ƀing čuh anai, ñu čuh djơ̆, čuh lăng ten, laih hmâo mơnuih kơsem. Tui anŭn yơh, ră anai, anai kâo kiăng tơña abih bang ƀing sang Ơi Adai ƀing ta. Tơdah ƀing ta čuh tơ anai anai, mông hrơi ñu glông ăl. Laih anŭn ƀing ta rơngiă mông lu đơi. Tui anŭn anai, ñu hmâo dua, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta. Mrô sa anai ƀing ta čuh anai ƀing ta lăng hơwơi. Mrô dua dơ̆ng anai, brơi ñu čuh kơ glai dih, lăng anih anai anai, ta kiăng jơnum, ta kiăng adoh bơni kơ Ơi Adai. Ngă tui anŭn anai kâo kiăng tơña abih bang rĭm čô ƀing ta amăng dua anai. Anai kơ abih bang ƀing ta tŭ ư, kơ thâo wơ̆t. Ta mơ̆ng tơlơi dŏ, samơ̆ blung hlâo, kâo kiăng abih bang rĭm čô ƀing ta adoh hăng abih anŭn truh kơ amăng rĭm sang Ơi Adai. Ƀing ta hơdơr abih mông iâu laĭ kơ Ơi Adai. Kơ tơlơi anai, hlâo kơ ƀing ta nao kơ tơlơi adoh, kâo kiăng laĭ thâo kơ abih bang rĭm čô ƀing ta tơlơi anai. Hrơi pơanăp anai, ƀing sang Ơi Adai či hmâo tơlơi mơkŏ, pơjing tơlơi jơnum prŏng pơ yŭ rơbat hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang. Rơkâo kơ ƀing mă yŭ. Ñu tơlơi khăp prŏng prin. Rơkâo kơ hlăk ai tơlơi mơ̆ng thŭng. Kâo yơh, kâo dŏ, bơni kơ Ơi Adai. Kâo yơh, kâo gơmơi. Theo chương trình Tôn vinh Chúa với chủ đề Chúa kêu gọi tất cả mọi người. Xin mời plơi Almơi tôn vinh Chúa. Công bố kết quả như sau. Sau khi kiểm phiếu, tổng số phát ra thì 851, tổng số phiếu thu vào 851, số phiếu hợp lệ thì 851, là phiếu không hợp lệ thì không có, phiếu trắng không có. Về phiếu tín nhiệm của 13 vị như sau: Ông Hiam 754, ông Grênh 813, ông Tuyết 784, ông Rah Lan Tor 804, ông Gênh 790, ông Huel 751, 818 phiếu, Y Rơm 817 phiếu, Grênh 813 phiếu, Phor 811 phiếu, Rah Lan Tor 804 phiếu, 889 phiếu, Grih 700. Hội đồng, số kết quả đã bầu như vậy, tôi xin giao lại cho đơn vị dự tính. Ứng viên bây giờ được đắc cử thì 12 vị, kơ nhập rê ta Jrai ha. Anai hmâo 13, ñu hmâo yua anai ƀing ta čang, bruă anai yơh, ta ñan ta ƀă, ƀing ta tŭ ư mơ̆n. Yơh, ƀing kăn mơ̆ng tơlơi yơh, ƀing ñu ruah tơlơi anai, yơh mơ̆ng tơlơi ñu păng, ñu công bố anŭn yơh, ta bơni wang. Ră anai yơh, anŭn yơh, ƀing ta. Ƀing ta ƀuh laih, rơkâo kơ ƀing ta đĭ hrĕ pơ anăp, ta dŏ ber kơ yŭ biă. Ta dŏ ber kơ yŭ. Ta dŏ dơ̆ng kơ yŭ biă. Kâo čang tă kơ ƀing ta ƀing sa đơi ƀing ta. Iâu, iâu glaĭ mă, mă kơ iâu. Teh lah. Hik. Kâo kơ. Klei mrô dua Y Rơm, mrô klâo Grênh, mrô pă Phor, mrô rơma Tor, mrô năm Băt, mrô tơjuh Gêng, mrô tha sang yang, amăng sang adai, čư̆ teh, ƀing ta, gưl anai, rơkâo kơ ƀing sang adai ƀing ta, hơdơr biă mông ñu laĭ kơ ñu. Mông anai, rơkâo kơ khua pô pơtô, amăng tơpul pơala, ƀing ta đĭ hrăp anai, ƀing ta biă mông ñu. Yơh laih, amăng tơpul ƀing tha sang yang, sang adai, čư̆ teh. 12 čô anai či pơgop hrŏm hơbĭt hăng khua pô pơtô wai lăng sang adai anai, wơ̆t hăng nai pơtô amăng tơpul ƀing pô pơtô wai lăng sang adai. Ƀing čư̆ teh ƀing ta. 12 čô anai či ƀing abih bang rĭm čô ƀing ta hmâo ruah. Yơh kơ ñu. Wơ̆t hăng pô ƀu hmâo tŭ dơ̆ng ôh amăng anai. Mrô ñu ăt dlông mơ̆n čang dah, năng lăp mơ̆n, samơ̆ klih yua kơ ƀing ta mă 12 čô. Kơ anŭn anai, sa čô anŭn ñu či pơgop hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing ta amăng tơlơi mă bruă. Samơ̆ pơklă ƀơi mông anai či 12 čô gop laih. Abih bang ƀing ană bă Ơi Adai ƀing ta hmâo ruah laih 12 čô anai, ƀing ta hơdơr biă mông ñu laĭ brơi kơ ñu, djru kơ ñu, pơgop hrŏm hơbĭt hăng ƀing kơ ñu, laĭ ƀing ta. Mrô sa, mrô dua tơ anai kâo čang laĭ thâo kơ abih bang amăng tơpul sang adai ƀing ta pơ anai. Mông anai, ƀing ta či biă mông, iâu laĭ kơ 12 čô anai, kiăng Ơi Adai brơi tơlơi mơyun hiam kơ ƀing gơñu, amăng tơlơi git gai, tơlơi wai lăng, bruă sang adai, pơčŭt teh anai. Rơkâo abih bang ƀing gop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum, wơ̆t hăng abih bang ƀing sang adai ƀing ta, tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta kơtŭng, xin mời. Anai tơlơi ruah mơ̆ Khua Yang mơ̆ 12 čô, amăng ƀing či mă bruă, hrŏm hơbĭt hăng ƀing khua pô pơtô, wơ̆t pô pơtô pơ anai. Ơ Khua Yang, mông anai mơ̆ bơni hơơč kơ Ih. Yua kơ Ih hmâo brơi laih kơ gơmơi dŏ amăng lŏn tơnah. Ih kiăng gơmơi Yang ơi. Laih kar kaĭ mơ̆n ƀing kơna Ih. Mă mơi pơ anai. Laih anŭn hmâo pô pơtô dơ̆ng. Kiăng Ih pô dŏ hơbĭt hăng ƀing gơñu. Kiăng kơ ƀing gơñu dơ̆ng bruă Ih, laih anŭn bruă Ih tơl krah anih anai, ơ Khua Yang ơi. Ih iâu laĭ anăn Ană Yêsu Krist. Amen. Ƀing khua pô, rơkâo kơ pơsang adai ƀing ta, xin mời quý vị chúng ta an toàn. Xin kính mời quý đại diện của chính quyền chúng ta lên chụp hình lưu niệm cùng với tân ban chấp sự của chi hội Chư Teh. Bình Phước hoạt động. Định hướng hoạt động. Kính gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai. Xin gửi Ban Tôn giáo tỉnh Gia Lai, Ban Nhân dân huyện Đắk Đoa, Ban Nhân dân xã Ia Pet. Đồng kính gửi mục sư, hội trưởng, thường trực Ban trị sự Tổng Liên Hội. Sau hội đồng, Chi hội Tin Lành Chư Tết sẽ đi vào sinh hoạt ổn định và đề ra công tác mục vụ, đáp ứng nhu cầu sinh hoạt ổn định theo hiến chương của Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, chính sách và pháp luật nhà nước, giúp cho chi hội được lớn mạnh, sống đạo tích cực, làm vinh danh Chúa và góp phần lành mạnh hóa xã hội. Năm 2006, được sự cho phép tổ chức Hội đồng Chi hội Chư Tết lần thứ nhất nhiệm kỳ năm 2006, năm 2008. Thành phần tham dự gồm có chủ tọa đoàn, một La Mã chủ tọa đoàn, mục sư Siu Kim, ủy viên Tổng hội đặc trách mục vụ tỉnh Gia Lai và Kon Tum, mục sư Úy, trưởng ban đại diện tỉnh Gia Lai, mục sư nhiệm chức Úy Lích kiêm quản nhiệm chi hội Chư Tết. 1 khít, 2 blĕk, 3 blĭ, 4 khít, 5 mơr, 6 čih, đi. Xin hội đồng cầu nguyện chung. Ƀing ta iâu laĭ, tơlơi iâu laĭ ding kơna. Ơ Ama gơmơi dŏ ƀơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi hmâo mă djŏp rĭm hrơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi tŭ ôh, samơ̆ pơklaih mơ̆ng phung pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi yang, laih anŭn tơlơi ang yang. Yua kơ Ih yua dŏ amăng pơtao hlâo, truh pơ adai adih. Pô pŏng tơlơi khăp. Ơi Adai ană pô pŏng tơlơi pap. Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam pô pŏng tơlơi pơlông. Rơkâo kơ Ih brơi tơlơi mơyun hiam bă blai kơ abih bang rĭm čô ƀing ană bă Ih amăng sang Ơi Adai anai, amăng tơlơi jơnum prŏng anai, laih anŭn tơlơi pơkŏng jing bruă sang Ơi Adai Ih, mơ̆ng hrơi anai truh hrơi Ih trŭn rai. Amen. Đây, chúng ta dùng cơm cái đó. Mời chúng ta, mời đó có người tiếp, mời chúng ta đi. Rơkâo ƀing, rơkâo ƀing jak, ƀing huă ƀơ̆ng pơ sang, tui yơh rơkâo ƀing jak bruă yơh ƀing ta ba, yua ta jak ñu ta đa ƀu thâo sang. Lơ pô ba anai yơh rơkâo ƀing ta jak ƀing dŭk na, ƀing na yơh ba sang tui ta ƀu thâo sang, ta ba ñu, ta tiếp ñu. Ba yơh. Rơkâo jak mơi pap ñai ƀing mă bruă ƀing ta ba ñu. Dŏng ta ba, ta ba. Rĭm čô ƀing ta anăm nao ƀơi anăp Khua Yang Yêsu, hlŏng ƀing ta kiăng nao hră tơlơi dua, tơlơi kơkuh pơpŭ. Ƀing ta laĭ kơ Khua Yang, ơ Khua Yang, mông anai ƀing gơmơi khăp kơ Ih, rơkâo Ih rơđah ƀô̆ mơta Ih kơ gơmơi, kiăng mă rĭm čô ƀing ta laĭ kơ Khua Yang mông anai. Hăng ƀing ta pơkŏm pĭt hăng kâo tơlơi iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama, rơkâo Ih rơđah ƀô̆ mơta kơ gơmơi, rơkâo Ih lim pơgop glaĭ ƀing gơmơi hăng Ama, ơ Khua Yang, iâu biă mă mơnuih gơmơi răm rai ngă laih. Blung hlâo, ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai. Đĭ, đĭ mơ̆n anai. Ama ta Khua Yang Krist. Pô hmâo tơlơi khăp, tơlơi pơklaih Khua Yang Lai. Pô bơni kơ khua pơtô, khua lăng sang Ơi Adai anai. Pô bơni kơ khua sang yang. Khua Yang hmâo pioh dưm gơñu kơjăp hlŏng lar, hăng kă dưm tơlơi juăt kơ gơñu. Gơñu ƀu dưi ngă gao ôh. Kâo đŏk tĭm anŭn. Bơni hơơč kơ Khua Yang, ơ lŏn tơnah. Ơ abih hlô mơnơ̆ng, hlô glai, hăng hlô lan, rŏng răč, hăng khul čim brĭm. Ơ ƀing pơtao, pơ lŏn tơnah, hăng ƀing ană mơnuih, ơ phung khua mua. Hơdip hlŏng lar hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist, Pô gơmơi pŭ khăp biă mă. Gơmơi bơni hơơč tơlơi khăp pap Ih yôm phăn prŏng prin. Ih dŏ hơbĭt laih phung ană bă Ih, tơkrah sang Ơi Adai Ih laih, dơ̆ng mơ̆ng tlam tơklơi, laih truh kơ guah anai, laih truh tlam anai kơ kă mơ̆n. Gơmơi bŏ hăng tơlơi mơak, tơlơi pap, tơlơi khăp Ih, ƀu anăm ră, ƀu anăm blang ôh. Ơ Khua Yang, gơmơi jing mơnuih soh sat, ring reng, ƀăk ƀăk ƀơi anăp Ih. Samơ̆ Ih song mă, Ih ruah mă gơmơi, Ih pioh gơmơi jing lŏm Ih. Kâo sang rai ta rai rai. Hăng dua.